croeso cynnes I chi I gyflwyniadau cam nesa digidol yr ysgol. Dyma ni'n cyrraedd carreg filltir bwysig arall ar hyd llwybr bywyd eich plant. Mae penderfyniadau pwysig i'w gwneud a chyfleoedd amrywiol ar y gorwel. Mae'r adrannau I gyd wedi creu fideo sy'n cyflwyno cyrsau'r chweched dosbarth. Mae cyflwyniad Mr Payne yn trafod y gwahanol gyrsiau, trefniadau'r cwricwlwm a gweithio mewn partneriaeth gyda'r Ysgol Bromyrddin a rhai o'r ysgolion uwchradd lleol. Ac mae Mrs Daniel, pennaeth y chweched, yn esbonio'r gefnogaeth a'r cyfleoedd sydd ar gynnig yma maes y gwendraeth, gan nodi hefyd disgwyliadau'r ysgol o fyfyrwyr y chweched. Rydym yn falch iawn o'r chweched dosbarth yma maes y gwendraeth, nid yn unig oherwydd y canlyniadau academaidd, ond oherwydd y cyfraniad allweddol mae'r myfyrwyr yn gwneud I gymuned glos fywiog yr ysgol. A gobeithiaf ein bod yn medru eich argyhoeddi I barhau gyda'ch addysg yma yn yr ysgol. Yr hyn sy'n gryfder yn yr ysgol ac yn fantais i'r disgyblion yw'r gefnogaeth fyddan nhw'n ei dderbyn. Mae Estyn wedi canmol a chydnabod y berthynas waith arbennig rhwng staff a disgyblion. Y ffaith ei bod yn adnabod y staff ac yn ymddiried ynddynt erbyn hyn. Mae yna gyfleoedd amrywiol. Byddwn ni'n cynnig cyngor ar gyfer llwybr y dyfodol, prifysgol, prentisiaeth, byd gwaith. Bydd rhai ohonoch chi o bosib yn dychwelyd am flwyddyn, eraill am ddwy flynedd. Rydym yn sylweddoli hefyd nad yw pob disgybl sy'n dychwelyd yn bwriadu mynd i'r brifysgol. Trwy gynnig amrywiaeth o gyrsau a phrofiadau, gallwn gefnogi a rhoi'r arweiniad a chynllunio'r ddarpariaeth gywir i'r unigolyn. Ac wrth gwrs, mae dychwelyd yn sicrhau parhau gydag addysg Gymraeg. Mae dwyieithrwydd yn amhrisiadwy wrth agor y drysau I fyd gwaith. Mae'n bwysig eich bod yn dewis yn ddoeth wrth gwrs. Beth yw eich cynlluniau ar gyfer y dyfodol? Eich bod yn ymchwilio i'r cyrsiau mwyaf addas gan adnabod eich cryfderau. Os nad ydych chi'n siŵr am eich dyfodol, ystyriwch bynciau sydd yn mynd I gadw eich opsiynau ar agor. Ac mae disgwyliadau uchel ohonoch chi eich hunan yn holl bwysig. Ewch amdani. Yn dilyn gwylio'r cyflwyniadau, bydd cyfle yn y dyfodol agos gobeithio I ni gynnal sesiynau holi ac ateb gyda'ch athrawon. Ac os oes dryswch a phembleth yn parhau, fy nghyngor fyddai I drafod y sefyllfa gydag aelodau'r uwch dîm arwain neu Mrs Daniel a Miss Williams er mwyn derbyn cyngor DDF.